Bonjour, welcome to Cherry River. Bienvenue au Cherry River. Alors là, on va parler de la vaisselle. We're going to talk about the dishwasher right now. Alors, premièrement, first of all, the drying rack se trouve ici. Alors ça, tu peux le sortir et le mettre à côté si tu veux. C'est pas mal ça pour ça. On a des éponges puis des savons ici en dessous. Là, quand ça passe à when we get to the dishwasher, we have a little of a load right now. So you simply put the dishwasher pod, on met le petit pod dans le compartiment, on ferme, puis on a gardé ça vraiment simple comme machine. It's very simple as a machine. On sélectionne. Pour nous, ça va être quick wash parce qu'il n'y a pas trop dedans, mais tu peux aller heavy, normal, quick wash. Tu peux sélectionner si tu veux high temp. On va aller heat dry, puis commence. Quand c'est when it's clean, quand c'est nettoyé, ça va être clean ici. Puis c'est pas mal ça pour la lave-vaisselle. That's it for the dishwasher.